Bize anlatabilirsin ne yapmak istediğini. Biz senin yüzünü görmeyi çok istiyoruz. Biz bu kaseleri çok yıkayacağız çünkü çok pis. Ne oldu o kaseleri? Kirlendi. Neden sen yıkıyorsun? Çünkü ben büyüğüm. Bizim evde bulaşık makinesi yok mu? Bence kollarını şöyle yukarı doğru çekmen lazım. Bak benim gibi bana bak. Ama hiç merhaba bile demedin arkadaşlarımıza. Merhaba. Evet. Ne yapacaksın? Sen bulaşık yıkamayı biliyor musun gerçekten? Evet. Ne zaman öğrendin? Şimdi öğrendim. Şimdi. Eyvah bakalım ne olacak. Yardım edebilirim ben sana anneciğim. O öyle değil de böyle cam. Tamam ama ılık olmasını beklemen lazım. Şu yeşil kap var ya orada. Küçük kase gibi. Yeşil. Bak yeşil ileride. Onun için su koyacaksın. Şu. Evet. Bu. Evet. Ben şimdi bunun içine suyu dolduracağım. Peki su sıcak mı Öykü? Evet. Tamam. Tamam dolsun o. Dolu olsun. Heh. Süngeri kenara al istersen. Biraz öyle. Suyu kapatabilirsin. Ben sana yeni sünger vereceğim. Beğendin mi yeni süngeri? Evet, şimdi deterjan falan kullanıyor musun sen bu işi yaparken? Evet. Evet. Çok merak ediyorum ne olacak. Dedi ki Yıkayacağız. anneciğim ne olursun ben yıkayayım bulaşıkları dedi. Bulaşık deterjanım bitmiş. Aa. O yüzden ben de elimde yıkayacaktım. Anneciğim ben yaparım dedi bana. Zaten makine girecekti bunlar. Babası bulaşık deterjanı almaya gitti ama Öykü dedi ki anneciğim ben yıkarım dedi. Biz de kıramadık. Ne yapacağını merak ettiğimiz için. Bu arada ben kamerayı elime alayım. Bakalım yakından neler yapıyor bizim kız. Vay be. Çok beceriklisin. Bravo. Yerlerde ıslanıyor artık temizleyeceğiz. Değmez mi sizce de? Şöyle. Şimdi bardağı yıkadın mı sen? Yok daha yıkamadım. Daha yıkamadın. Şöyle bakalım yakından. Hadi hep beraber öğrenelim bardak nasıl yıkanırmış. Sonra lavabonun içinde temizle. En başta temizlemen gerekiyordu ama neyse artık. Evet. Fena değil. Öykü'ye puan verin. Arkadaşlar. Bir anneye gülümse bakayım bulaşık yıkarken. Zor mu kızım bulaşık yıkaması? Evet biraz zor. Ya kolay deseydim ben bundan sonra hep sana yıkatacaktım aslında. Bütün bulaşıklarımızı. Vay be bir bardak için 10 dakika uğraşıyoruz. Ben de çocukken havaların böyle altına sanırım tabure koyuyorlardı ya da sandalye bilmiyorum. Yetişemiyordum lavaboya. Bulaşık yıkadım onlarla birlikte. Hatırlıyorum hayal mayal. Evet, şimdi sırada Yıkama. yıkama. Orada başka bulaşıklar var anneş. Onlar ne olacak? Onlar temiz kalıyor. Evet, bir bardak daha yıkıyoruz. Öğrenin arkadaşlar nasıl yıkanıldığını. Bulaşık deterjanımız da geldi galiba makine için. Gerçekten mi? Neyse tamam boş ver yarın akşam alırsın ya. Hiç mi yok? Hiç yok da bunları durulatırım ellemem. Serdim mi? Sorun değil yarın akşam. Bir baksana nasıl bulaşık yıkıyor. Şöyle tipini de alayım da size arkadaşlar. Çok dikkatli.
Demek ki önümüzdeki yıl ben çok rahatlayacağım. Böyle cam falan silersin Öykü sen. Siler misin? Evet. Silerim. Ama yetişkin olunca kaçacak. Köşe bucak kaçacak. Anne benim dersim var. Anne okulum, anne arkadaşlarım derken. Üçüncü bardağa mı geçtik? Yalnız bravo bak, önce bardakları aldın. Bakalım bardaklardan sonra ne yıkayacak? Görelim hep beraber. Çok güzel yıkıyorsun Öykü, ben beğendim. Yendiğine çok sevindim. Arkadaşlarımızın evine de git bulaşık yıkamaya. Gider misin? Evet. Tamam. Öykü size bulaşık yıkamaya gelecek. Şöyle bir sandalye koyun altına. Tipe bakın. Ay. Öykü çok komiksin bence. Neden? Tatlısın o yüzden. Böyle de bulaşık yıkama, sallana sallana. Hadi bakalım. Ama dikkat et, düşme. Tamam mı? Çok dikkatli ol. Çok üzülürüm. Amma da çok bardak çıkartmışız sana kızım ya. Ama sorun değil. Öykü hallediyor hepsini. Şımarmıyoruz. Biraz genişken. Sonra dışarını yıkayacağım. Daha şu an içleri bir de dışları mı var? Bir dakika. Şey yapalım. Şu sarı bezle. Heh. Destek olalım olaya. Kendini ıslatmasın. Evet, çok dikkatli. Sırada ne var? Düşme. Dur seni biraz ileri iteyim. Korktum. Korkma korkma Ayniş. Tamam, sallanmadan. Fena değil. İstersen o bardağı yıkama, kırabilirsin. Elin acır. İnce o biraz. Onu bırak anneciğim. O biraz ince, kırılabilir. Elin acır. Üzülürüm. Ben şöyle kenara. Tamam, şimdi ele devam edeceksin. Her yer bulaşık yapıyor bu arada. Şimdi kaşık. Doğru seçim. Köpüğün tadına mı bakacaksın Öykü? Yo. O zaman Sokacağım içine. evet, nasıl yıkacaksın merak ediyoruz. Şöyle biraz karıştırayım da. Kıvama mı geliyor? Evet. Bir gülümse bana. Bakalım nasıl yakıyorsun. Yakından görelim biz de. Bence eli işe yakışıyor. Ne dersiniz? Vallahi yani hiç, yani 3,5 yaşındaki çocuk gibi değil bence. Gerçi diğer çocuklar ne yapıyorlar bilemiyorum da. Bebeğiz. Evet, devam edelim. Sudan bir şey olmaz ya. Olmaz. Suları içilmez. Hayır, içilmez. Hadi. Diğer kaşığa geç istersen. Tamam. Hadi Aniş, devam. Ay. Yani eve misafir gelse, misafirler içeride böyle ağaç olur seni beklerken. Hadi. Ne yıkıyorsun? Kaşık.
Dikkat et yerlere dökme. Kendi ıslatma yani. Dur. Ya komple köpük oldu. Hadi bakalım. O kaşıkla da işimiz bitti. Tabağa geçelim. Sırada tabak. Ben hiç karışmıyorum. Bildiği gibi yapsın. Bakalım nasıl durulayacak. Bu arada Öykü hiç birini bulaşık yıkarken görmedi. Hani uzaktan takip ettiyse bilemem ama kimseyi görmedi yani yıkarken veya durularken. Gördün mü kızım kimseyi bulaşık yıkarken? Hayır. Görmedim. Peki nasıl öğrendin sen bu kadar başarılı olabildin? Kendin. Allah'ım tipe bak. Yarabbim. İşte tabağımız bitti. Evet, tabağın altı da vardı. Olsun. Tamam olsun. Çok güzel yaptın. Bence çok iyi, başarılı. Çok Bu güzel benim kız. yediğim tabak. Öyle mi? Tanıdın mı tabağını? Hı hı. Gerçekten hiç aklımızda olmayan bir video. Bulaşıkları ben yıkayacağım deyince çıktı bu video ortaya. Bence çok daha yani bir fikir. Bir gülümse bana. Bir daha gül. Ama görmüyoruz. Öyle kal. Evet. Tertemiz oldu. Bütün çiçekleri parlattım. Sise de koymuyor tabakları. Ve son parça. Bakalım ne olacak sonra. Hadi bakalım. Sonra da bunları yıkamak. Şunları. Durulayacağız. Sorun değil, değiştiririz. Süngerle işim bitti galiba. Bitti. Çok eğlenceli oldu. Evet, çok da hareketli. Şimdi bu suyu ne yapacaksın? Suyu dökeceğim. Dökeceğim değil, dökeceğim. Dökeceğim. Lavabonun için yıkamayı düşünüyor musun o kovayı falan? Heh, o kovayı da yıkayacak mısın? Evet. Hadi bakalım. Süngerin nerede? Cama doğru çekiyorsun yavaşça. Cama doğru. Bana doğru çek. Böyle. Heh. Ama çok yüksek. Şarkı da söylüyor iş yaparken. Vay ne kadar güzel duruladı. Süngerle mi yıkıyorsun? Tamam. Süngerle oynamayı bırak. Bulaşıklara durula. Biz kontrol edeceğiz. Köpük var mı diye bakacağız. Bardağı su mu içtiriyorsun? Evet. Tamam hadi. Şimdi onu durula kenara koy. Evet. Çok doğru bir yere koydun. Tamam kızım öyle yapma. Güzel güzel. Yıka. Suyu boş harcama.
Yapma. Sen kendin ıslanacaksın. Ben biraz korktum. Neden? Tamam, boşalt o suyu şimdi. Islanacaksın. Heh. Bitti galiba. Yok. Ne var? Tabak var ve kaşık var. Sanki buraya kadar gidiyor. Tamam Bekliyor. tamam, durula. Önemli olan tabakların iç kısmı. Alt kısımların hiçbir önemi yok. Onlar köpük kalabilir. Tabağınızın biri lavaboda da kalabilir. Evet. Sıkıntı yok. Bu da dolabın üstüne kalabilir. Değil mi? Evet, kalabilir. Şu anda kalabilirler. Burada kalabilir. Öykü, tabak, kaşık lazım olunca lavabonun içinden mi alacağız, yiyeceğiz? Tamam, seninkileri oradan vereceğim ben. Anlaştık mı? Bizimkileri dolaptan alacağım, seninkileri lavabonun içinden. Olur mu? Evet. Olur. Şimdi de ne kaldı? Bunlar. Evet. Çok harikasın mutfakta. Sondu. Tamam, ıslansın, değiştiririz. Bu? Bitti mi işin peki? Yok. Daha ne var? Bu kaldı. Tamam, sık onu. Diğerleri tamam mı yani? Tamam değil. Elimi yıkamadım. Tamam, aç, yıka ellerini. Bitir işini. Mutfağı temizlediğimde çıkalım buradan. Tamam, hadi elin. Evet, bitti mi işin? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyor muyuz? Evet. Hadi o zaman gidelim bakalım. Ama şeysiz. Ne eksik? Tabii ki de doktor. Hayır, onlar kirli değil. Gidiyor muyuz? Keşke bize veda etseydin giderken. Bye. Öyle mi bay bay diyorsun? Gel buradan söyle. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Öykü, bunları bence sen yaptın. Ya da ben bir kabus görüyorum şu anda, bilmiyorum. Her yerde bir şey var. Aman Allah'ım. Oh, yerlerde ıslanıyor, artık temizleyeceğiz. Değmez mi sizce de? Şöyle. Şimdi bardağı yıkadın mı sen? Yok daha yıkamadım. Daha yıkamadın. Şöyle bakalım yakından. Hadi hep beraber öğrenelim bardak nasıl yıkanırmış. Sonra lavabonun içinde temizle. En başta temizlemen gerekiyordu ama neyse artık. Evet. Fena değil. Öykü'ye puan verin arkadaşlar. Anneciğim ne olursun ben yıkayayım bulaşıkları dedi. Bulaşık deterjanım bitmiş. Aa. O yüzden ben de elimde yıkayacaktım. Anneciğim ben yaparım dedi bana. Zaten makine girecekti bunlar. Babası bulaşık deterjanı almaya gitti ama Öykü dedi ki anneciğim ben yıkarım dedi. Biz de kıramadık. Ne yapacağını merak ettiğimiz için. Bu arada ben kamerayı elime alayım. Bakalım yakından neler yapıyor bizim kız.
Vay be, çok beceriklisin. Bravo. Bize anlatabilirsin ne yapmak istediğini. Biz senin yüzünü görmeyi çok istiyoruz. Biz bu kaseleri çok yıkayacağız çünkü çok pis. Ne oldu o kaseleri? Kirlendi. Neden sen yıkıyorsun? Çünkü ben büyüğüm. Bizim evde bulaşık makinesi yok mu? Bence kollarını şöyle yukarı doğru çekmen lazım. Bak benim gibi, bana bak. Ama hiç merhaba bile demedin arkadaşlarımıza. Merhaba. Evet. Ne yapacaksın? Sen bulaşık yıkamayı biliyor musun gerçekten? Evet. Ne zaman öğrendin? Şimdi öğrendim. Şimdi. Eyvah, bakalım ne olacak. Yardım edebilirim ben sana anneciğim. O öyle değil de böyle cam. Tamam. Ama ılık olmasını beklemen lazım. Şu yeşil kap var ya orada. Küçük kase gibi. Yeşil. Bak yeşil ileride. Onun için su koyacaksın. Şu. Evet. Bu. Evet. Ben şimdi bunun içine sıvı dolduracağım. Peki su sıcak mı Öykü? Evet. Tamam. Tamam, dolsun o. Dolu olsun. Heh. Süngeri kenara al istersen. Suyu kapatabilirsin. Ben sana yeni sünger vereceğim. Beğendin mi yeni süngeri? Evet, şimdi deterjan falan kullanıyor musun sen bu işi yaparken? Evet. Evet. Çok merak ediyorum ne olacak. Dedi ki